Sedia ada Ready ke Tuhan. Orang ti biak, orang ti tuai indu lelaki semua kitai. Orang merinsa miskin ngau kaya kami Jesus ke Ayo pilih pengawa bentang Di Jesus pembatang Sedia terbuka jalan Sedia ada Ready ke Tuhan. Ready Jesus pembatang Sedia terbuka jalan Sedia ada Ready ke Tuhan. Selamat pagi bala menyadi dikerindu dalam Kristus. Selamat datai ngagai Gawai Misa hari Minggu Corpus Christi tauka hari Minggu Tubuh Darah Jesus ti Pemadu Berega ditaba online secara terus ari Chapel Saint Dominic enggau The Rosary Taman Tunku Miri. Sehari tu kitai ngerami Corpus Christi tauka Solemniti Tubuh enggau Darah Kristus. Pengerami tu madahka Kristus amat bisi ba Eukaristia, roti enggau wain. Jesus tetap nyerahka diri ba roti enggau wain. Lebuh kitai nerima Jesus ba Eukaristia, kitai diberi pengidup ngambika kitai ulih ngelala diri empu enggau penuh ba Jesus lalu beserakup enggau Iya ba pengawa nyerahka diri. Kitai agi tetap besembayang ngagai Roh Kudus ngambi ngirim bala saintis ngaga ubat ti bisa dikena munaska Covid virus 19. Kitai besembayang ke penyuman sereta pengelantang ngagai sida ti merinsa enggau sida ti badas ati ketegal sida bekunsika maya jaga enggau reta sida ngagai sida ti jampat kena tusah. Sida ti tuai, sida ti diau kediri, sida ti sakit, sida ti timpang pendiau, sida ti seranta, sida ti nadai rumah endur diau, enggau sida ti nadai penatai pemisi. Aram meh kitai neladanka Jesus ti nyerahka pengidup iya enggau penuh. Dalam nama Apai, enggau Anak, enggau Roh Kudus. Amin. Nimit Tuhan kitai Jesus Kristus enggau pengerindu Allah Taala, lalu besum Roh Kudus begulai enggau kita semua, lalu enggau roh nuan. Menyadi aram kitai ngaku dosa kitai kena nyendiaka diri ngintu Misteria Kudus. Aku ngaku ngagai Allah Taala ti pemadu bekuasa, enggau ngagai kita menyadi aku laban aku udah balat bedosa dalam pikir aku enggau dalam jaku aku, dalam utai ti udah digaga aku enggau dalam utai ti patut digaga tang ditinggalka aku, salah aku, salah aku, ulih penyalah aku ti balat udu. Nya kebuah. Ku minta Maria ti beberekat meruan bungas semua melikat enggau orang santik, lalu kita, menyadi aku, besembayangka aku ngagai Tuhan Allah Taala kitai. Awakka Allah Taala ti pemadu bekuasa kasihka kitai ngampun dosa kitai lalu mai kitai ngagai pengidup ti meruan belama. Amin. Tuhan kasih ke kami. Tuhan kasih ke kami. Kristus kasih ke kami. Kristus. Allah Taala ke dalam sakramen ti ngalitka ati udah ninggalka kitai pengingat pemerinsa Nuan ke menarka kami besemayang ngambika nyembah basa misteria Tubuh Kudus enggau Darah Nuan, awakka kami tau selalu ngasaika dalam pengidup kami buah pengelepas ti datai ari Nuan. Iya ke idup sereta merintah enggau Allah Taala Apai dalam serakup Roh Kudus Allah Taala aja ke selama lama iya. Amin. Bacha keterubah, Bacha ari bup Ulang Adat, bagi lapan, genteran dua ngagai tiga enggau 14 ngagai 16. Ko Moses bejaku ngagai orang Israel, Kingatka chara tuhan Allah Taala kita udah nguluka kita bejalai nengah menua puang 40 taun tu ti udah, kena Iya ngemaruhka ati kita, sereta ngabas ati kita, laban Iya keran deka nemu utai ti dalam ati kita, sekalika kita deka tauka enggai ngasika pesan Iya. Iya ngasuh kita lapar, kena Iya ngemaruhka ati kita. Lalu udah nya Iya meri kita mana nyadika pemakai kita, pemakai ti enda kala diempa kita, tauka diempa aki ini kita. Iya ngereja nya ngambika kita nemu, mensia ukai beridup makai ruti aja, tang beridup ba genap leka jaku ti pansut ari mulut Tuhan. Anang enda ingatka tuhan Allah Taala kita, ti udah mai kita pansut ari menua Ejip, ari pengidup kita ke nyadi ulun, ti udah nguluka kita bejalai nengah menua puang ti mar alai diau, menua ti mayuh ular enggau kala, menua ti nadai ai, alai Iya ke mansutka ai ari batu, ti udah nupi kita di menua puang ngena mana, pemakai ti enda kala diempa aki ini kita. Jaku Tuhan, Terima kasih ke Allah Taala. Puji Tuhan Jerusalem. Puji Tuhan Jerusalem. Puji Tuhan Jerusalem. Puji Allah Taala nuan Sion. Iya ngasuh pintu kota kita teguh. Iya merekatka bala kita. Puji Tuhan Jerusalem. Iya ngasuh garis menua kita likun, lalu ngenyangka kita enggau gandum ti pengabis badas. Iya meri atur, lalu atur nya jampat datai ba dunya. Puji Tuhan Jerusalem. Iya madahka pesan ngagai Jakop, ajar enggau adat Iya ngagai orang Israel. Utai nya apin dipadah Iya ngagai bansa bukai, sida enda nemu adat Iya. Puji Tuhan. Puji Tuhan Jerusalem. Bacha kedua, Bacha ari surat Sante Paul ti keterubah ngagai orang di Korint bagi 10. genteran 16 ngagai 17. Mangkuk berekat ti diberekatka kitai, kati ke nya enda nunjukka kitai bekunsi ngirup darah Kristus? Lalu roti ti dipechahka kitai, kati ke nya enda nunjukka kitai bekunsi makai tubuh Kristus? Laban roti endang siti aja, kitai ke mayuh tu endang setubuh, laban semua kitai bela makai roti siti nya aja. Jaku Tuhan, Terima kasih ke Allah Taala. Aku tu roti ti idup ti nurun ari serega. Barang orang ti makai roti tu deka mengkang idup belama. Tuhan enggau kita, lalu enggau roh nuan. Bacha ari Injil Kudus nitihka Sante John, Mulia ke nuan, O Tuhan. Ku Jesus bejaku enggau orang Judah, Aku tu ruti ti idup, ke nurun ari serega. Barang sapa makai ruti tu, deka idup belama iya, lalu ruti ti deka diberi Aku kena ngidupka dunya nya tubuh Aku empu. Orang Judah lalu bekelikuh enggau pangan diri ku sida, Baka ni ku orang tu ulih meri isi diri ke diempa kitai? Jesus lalu bejaku ngagai sida enggau bendar, Ku madah ngagai kita, enti kita enda makai tubuh Anak Mensia lalu enda ngirup darah iya, kitai nadai pengidup dalam kita. Orang ke makai tubuh Aku lalu ngirup darah Aku, bisi pengidup ti meruan belama iya, lalu Aku deka ngangkatka sida ba hari ti penudi, laban tubuh Aku nya pemakai ti bendar, lalu darah Aku nya ai irup ti bendar. Orang ke makai tubuh Aku lalu ngirup darah Aku, meruan dalam Aku, lalu Aku meruan dalam sida. Baka Apai ti idup udah ngirumka Aku, lalu Aku idup dalam laban Apai, baka nya mega orang ke makai Aku deka idup laban Aku. Tu meh ruti ti nurun ari serega. Ukai baka ruti ti diempa aki ini kita, tang sida mati. Tang orang ke makai ruti tu deka idup belama iya. Injil Tuhan, Puji ke Nuan Tuhan Jesus Kristus. Nyadi bala menyadi dikerindu dalam Tuhan ba minggu tu kitai ngintu pengerami tauka hari besai Corpus Christi dalam jaku Latin disalin kitai dalam jaku Iban nyadi tubuh enggau darah Jesus. Pengerami tu udah lama lalu pengerami tu kitai ngingat bebasa lalu ngingatka kitai iya nya Jesus Kristus amat-amat bisi dalam Ukaristia. Kitai Katolik arapka Kristus amat-amat bisi dalam Ukaristia. Jesus amat bendar bisi dalam Ukaristia ba gamal sakramenta roti enggau wain. Tu meh kebuah ti kitai ngingat kena kali kitai datai ngagai misa Katolik tauka gawai misa Katolik kitai dirami enggau penuh basa tauka basa ti besai enggau naka pengudus. Lalu tu kebuah kitai besemayang ba mua sakramen ti beberekat lalu penalu besemayang baka Holy Hour tauka sejam kudus enggau benediction. Nama kebuah laban Jesus amat-amat bisi dalam Eucharistia? Ukai. Ukai semina kelai tauka tanda aja. Bacha ke didinga kitai ari tiga iti bacha tadi nulung kitai betatika reti Eucharistia. Ba bacha kesatu madahka Allah Taala nupi raban Iya ngena mana di ti nyadi pengering dalam pejalai sida nengah menua puang. Nyadi sida iya sebana tauka mun-mun nadai pemakai nyadi Allah Taala meri sida pemakai baka ruti tang disebut sida iya mana. Pemun jaku tu madahka Allah Taala enda kala ngelakka raban Iya tauka nembiak Iya kediri sepemanjai pejalai sida ngagai tanah ti disemaya, the promised land. Bacha tu nyendia kitai ke bacha Injil alai Jesus deka nupi raban Iya ngena Eucharistia, jalai Allah Taala madahka penyaga enggau pengerindu Iya ke kitai. Bacha Injil ari Sante John bagi enam ngundan ajar Jesus pasal ruti pengidup. Ba bacha tu, leka jaku ruti pengidup diberi dua iti reti. Bagi kesatu bacha Injil tadi, ruti pengidup disebut ajar Jesus ti nyadi jaku Allah Taala. Ba bagi kedua, ruti pengidup disebut Eucharistia, tubuh enggau darah Kristus. Bagi keterubah, ruti pengidup disebut jaku Allah Taala, pesan enggi Apai ti ari tu Jesus diberitaka ngagai kitai. Lalu kitai ninga Jesus meh ti datai ari Apai. Jaku Allah Taala nyadika ruti pengidup ti bendar ke genap iku kitai mensia. Jaku ti bukai, jaku kitai mensia taja pen manah didinga tauka manis didinga sereta ngelantang, tang Suah jaku mensia nya mai mensia merinsa enggau pemati. Semina jaku Allah Taala aja meri reti, bisi tuju, pemenuh enggau pengidup ti meruan. Jaku Allah Taala ukai semina ti ditulis dalam bup aja. Enti deka jaku Allah Taala meri reti, tuju, pemenuh enggau pengidup, iya mesti idup. Jaku Allah Taala tu tadi mesti idup dalam kitai. Jaku Allah Taala tu mega mesti nyadi teguh sereta nyata. Jesus meh ti nyadi isi ti menyana enggi Jaku Allah Taala. Lebuh kitai taluk lalu idup nitihka jaku enggau ajar Jesus, kitai beridup ba ruti pengidup ti bendar. Ba bagi ti kedua, ruti pengidup disebut Eucharistia tubuh enggau darah Jesus. Tubuh enggau darah mensia nerangka gaya pendiau siku-siku mensia. Semina mensia ti idup ulih mansutka dagin tauka darah. Bangkai mensia enda ulih meri nama-nama. Maya meri tubuh enggau darah iya, Jesus nyerahka pengidup iya enggau penuh ngagai kitai. Nyadi Eucharistia tu nandaka penyerah penuh Jesus nengah pemerinsa, pemarai enggau pengangkat iya. Nya alai lebuh kitai nerima Eucharistia, kitai nerima Jesus sereta ngelaluka iya nengah jalai sakramen. Laban Jesus meh pemenuh pengidup, kitai bekunsika pemenuh tu lebuh kitai ngambi bagi ba Eucharistia. Jesus madah, Aku tu meh ruti ti idup ke nurun ari serega. Nyadi suah kitai kadang-kadang engka ajar ba suba kini tauka ajar ba rumah panjai kini awakka mensia mereti maya nya, kitai selalu nyebut ruti kudus, ukai ruti kudus diatu. Nyadi kitai patut nukar runding kitai, ruti ke dempa kitai nya amat tubuh Kristus. Nyadi ngarapka bala peninga ke sama enggau misa online tu ulih nukar runding tiap kali kitai datai misa enda kita makai ruti kudus. Kita makai tubuh Kristus. Barang sapa makai ruti tu deka idup belama, lalu ruti ti deka diberi Aku kena ngidupka dunya nya tubuh Aku empu. Nya jaku Jesus didinga kitai ba Injil. Tang bala menyadi nerima Jesus ba Eucharistia enda mega chukup. Kitai mesti ngubah diri nyadi utai ti diterima kitai. Pengidup Jesus mesti nyadi pengidup kitai. Penyadi iya nyadi penyadi kitai lalu misyen iya nyadika misyen kitai. Nyadi nama reti jaku tu? Suah agi kitai nerima tubuh Kristus, lebih agi manah tauka ngasuh kitai idup nitih enggau naka ulih ke pengidup Tuhan Jesus. Pengidup Jesus dipeda nengah penyerah diri enggau penuh. Ari nya, kitai mesti besedia neladanka Jesus ti nyerahka diri enggau penuh dalam pengidup kitai. Santai Paul bisi madah, Rasuk ke Tuhan Jesus Kristus dalam pengidup kitai. Lebuh kitai nerima tubuh Kristus, kitai mesti besedia nyadi tubuh Kristus ngagai dunya tauka ngagai orang ti ngelingi endur kitai diau. Kitai mesti nyadi jari Kristus meri makai ngagai sida ti seranta enggau lapar, nyadi kaki Jesus. Ngabas sida ti tuai, sida ti sakit, sida ti diau kediri. Nyadi mega pending Kristus ngambi kitai ninga sebana sida ti nadai nyawa sereta kena perinsa, nyadi mulut Kristus bejaku jaku peransang enggau pengandal lalu nyadi ati Kristus ti ngembuan tauka penuh enggau pengerindu. Sereta pengasih ngagai semua orang. Tu meh reti ku Saint Paul lebuh iya ke madah rasuk ke Tuhan Jesus Kristus dalam pengidup kitai. Ba bacha kedua Saint Paul mega nerangka kitai kelebih agi lebuh iya ke nulis surat ngagai gerempung tauka komuniti Kristian ba Korin nama kebuah ketegal sida iya Bisi salah penemu peleba aku tauka bebagi dua awakka sida tau beserakup baru. Sante Paul madahka sida Eukaristia ti diintu sida mesti nyadika tanda enggau jaku serakup tauka nyadika peransang sida iya. Nya alai ba Eukaristia ukai semina kitai beserakup enggau Tuhan tang mega enggau diri sama diri. Kitai nyadi raban siti ruang bilik Allah Taala ke besai, lalu ketegal tu bala ti arap mesti begempung tauka gawa ke serakup enggau pemaik dalam ruang bilik gerija tauka dalam komuniti kitai orang Kristian. Nyadi bala menyadi dalam Jesus Kristus, kitai naka iya beterima kasih ngagai Tuhan ketegal aja pasal ruti pengidup tu. Engka kitai kala ninga tang ba minggu tu, ba taun tu kitai sama ngerami pengerami besai tu, Solemniti Tubuh Darah Kristus. Engka taun-taun ke udah kitai bejalai ba bala mayuh pengudah misa. Madah ga orang, Jesus nya sigi amat ruti pengidup ti amat. Tang ba taun tu, ketegal kitai agi kena PKP, nyadi kitai bedau meh enda ulih bejalai bala mayuh. Tang kitai tetap besampi awakka semua kitai ke nemu Kristus enda sigi bisi dalam Eucharistia, iya enda sigi amat amat bisi dia. Nyadi begenap gawai misa keterubah kitai nerima roti pengidup nengah liturgi jaku Allah Taala. Udah nya kitai mindah ngagai pengerami makai Eucharistia lalu nerima tubuh Kristus ti ngaga kitai beserakup enggau Allah Taala enggau diri sama diri. Sepengudah kitai nerima Kristus dalam Eucharistia, kitai besedia tauka kitai mesti besedia neladan pengidup Kristus. Lalu ti kita ngingat ba pengujung misa, pada selalu ngasuh kitai bejalai meh kita. Misa udah tembu. Ukai misa nya tembu ke nya aja lalu kitai enda ngereja pengawa, enda. Kitai pansut ari gerija, mai Kristus ke dempa kitai nya tadi, lalu enggau naka ulih neladan pengidup Kristus lalu bekunsi ke Jesus ba dini endur tauka maya bisi peluang endur kitai bekunsi ke iya enda enda ngena peluang nya bekunsi ke Jesus ke ruti pengidup ke meri pengering ke meri nama nya pengetan dalam pengidup kitai laban kitai nemu Jesus. Ti penuh pengerindu enggau pengasih. Sama kitai ngaku pengarap bala rasul, Aku arap ke Allah Taala, Apai ti pemadu bekuasa, Pengaga serega enggau dunya, lalu arap ke Jesus Kristus, Anak Tunggal Iya, Tuhan kitai. Ti dikandung ari Roh Kudus, diadaka Maria dara bungas, merinsa rambau Pentus Pilatus, diregang, parai lalu dikubur. Iya nurun ngagai neraka. Ba hari ti ketiga iya angkat baru ari pemarai. Iya niki ke surga lalu duduk ba sepiak kanan Allah Taala Apai ti Pemadu Bekuasa. Ari nya, iya deka datai ngakim semua ti idup enggau ti parai. Aku arap ke Roh Kudus, Gereja Katolik ti kudus, saum orang sante, pengampun dosa, pengangkat tubuh, enggau pengidup ti meruan belama. Amin. Sembahyang peminta kitai. Kitai nyadi siti raban bansa datai ngagai Apai, minta ngambi Iya tetap nupi kitai maya kitai lapar sereta begunu begunaka tulung ari Iya. Saut kitai, Tuhan sambut peminta kami. Besembayangka gerija ngambika kitai tau ditetap sereta dikering ulih sakramen tubuh Kristus. Tuhan dingaka kami, Tuhan sambut peminta kami. Besemayang ke ketuai menua ba serata dunya, ngambika sida tau ngiga utai ti ulih ngemuaska utai guna tubuh enggau pengidup roh semua mensia. Tuhan dingaka kami, Tuhan sambut peminta kami. Ngambika basa kitai ngagai sakramen Eukaristia enggau nerima tubuh Kristus, Mai kitai begempung enggau lebih agi nyadi ruang bilik parish lalu ngajar kitai bekunsika berekat diterima kitai ngagai sida ti begunaka tulung kitai kelebih agi sida ti lapar sereta seranta ba genturung pendiau kitai. Tuhan dingaka kami, sambut peminta kami. Kitai besembayangka penyampat pengujung pandemik coronavirus awakka bisi ubat ti bisa tau ditemu enggau lengkas. Kitai minta Allah Taala ngelantang sereta nyaga sida ti parai, sida ti sakit, sida ti ngulit, sida ti enda ulih mindah, sida ti tuai, sida ti jampat kena rampit penyakit, sida ti timpang pendiau, sida ti seranta enggau sida ti nadai endur diau. Kitai mega besembayangka diri empu. Ngambi taluk sereta meretika utai ti nyadi ti enda baka suba ti ditapi kitai diatu. Tuhan dingaka kami, Tuhan sambut peminta kami. Sama kitai sunyi enda lama besemayang ke guna diri empu. Tuhan dingaka kami, Tuhan sambut peminta kami. Apai ti pengabis mentas, Nuan ngidupka kami enggau semua utai ti badas. Tulung kami meritaka jaku Nuan ngagai semua orang. Dalam pemadas Nuan, penuhka utai ti dipeguna kami. Kami minta tu beseruanka Kristus, Tuhan kami. Amin. Pengidup ku ke Nuan. aku enggau enggi kita tau diterima Allah Taala Apai ti pemadu bekuasa. Awakka Tuhan nerima piring ba jari nuan ke puji enggau mulia nama Iya, ke pemanah kami enggau ke pemanah gerija kudus Iya. Beri ke gerija nuan O Tuhan, kami besembayang, pemeri serakup enggau pemaik, tanda ti tau dipeda dalam misteria ba piring ti diserah ke kami tu, ulih Kristus, Tuhan kami. Amin. Tuhan enggau kita, lalu enggau roh nuan. Serahka ati kita, kami nyerahka ngagai Tuhan. Aram kitai meri terima kasih ngagai Tuhan Allah Taala kitai, nya sigi ngena sereta patut. Nya betul amat sereta patut sigi pengawa enggau penyelamat kami selalu enggau di sebarang endur. Meri terima kasih ngagai nuan Tuhan Apai ti Kudus, Allah Taala ke pemadu bekuasa sereta meruan belama, ulih Kristus Tuhan kami. Ketegal iya paderi ke amat sereta meruan, iya ke ngepunka teladan piring ti meruan, lalu iya ke terubah nyerahka diri nyadi genselan penyelamat, ngasuh kitai ngaga piring kena ngingatka iya. Lebuh kitai makai tubuh iya ti diserahka ketegal kitai, kitai digaga kering, lalu lebuh kitai ngirup darah ti dipansut ketegal kitai, kitai dituchi beresi. Nya alai besum enggau bala melikat enggau melikat besai, melikat bepangkat, pemerintah enggau kuasa, enggau semua bala melikat di serega, kami nyanyi lagu mulia Nuan sereta muji Nuan belama-lama. Kudus, kudus, kudus Tuhan Allah Taala bala semua. Serega dan dunya penuh mulia Nuan, Hosana di pengabis tinggi. Beberekat meh Iya ti datai dalam nama Tuhan. Hosana di pengabis tinggi. Sembahyang Kristian nombor dua. Nuan amat kudus O Tuhan pun semua pengudus, nya alai gaga kudus pemeri tu kami besembahyang. Turun ke roh Nuan baka ambun pagi atas sida, ngambika tau nyadika kami tubuh enggau darah Tuhan kami Jesus Kristus. Jam iya dibudi lalu ari peneka iya empu, iya tama ke dalam pemerinsa enggau pemarah iya, iya nyengkau ruti lalu meri terima kasih. Mechahka iya, lalu nyua nya ngagai murid iya nyebut, Ambi tu, semua kita, lalu empa iya, laban tu tubuh aku ti deka diserah ketegal kita. Baka nya mega maya makai malam udah tembu, iya nyengkau mangkut chalis lalu sekali da meri terima kasih. Iya nyua nya ngagai murid iya nyebut, Ambi tu, semua kita, lalu irup ari iya. Laban tu chalis darah aku, darah sempekat ti baru sereta meruan ti deka dipansut ketegal kita enggau bala mayuh ke pengampun dosa. Gaga tu kena ngingatka aku. Misteria pengarap. Selamatka kami pengelepas dunya lalu Iya enggau pengangkat Nuan, Nuan udah ngelepaska kami. Nya alai dikena kami ngintu pengawa mulaika pengingat pemarai enggau pengangkat Iya, kami nya ngagai Nuan Tuhan, Ruti Pengidup enggau Chalis Penyelamat. Meri terima kasih laban Nuan udah ngumbai kami aruh betenguk mua enggau Nuan lalu mela Nuan. Enggau ati ensuruk kami besemaya ngambika kami ti ngambi bagi ba tubuh enggau darah Kristus tau begempung nyadi siti ulih Roh Kudus. Ingat Tuhan Gerij nuan ngelekai di serata dunya lalu bai iya ngagai pementas ti penuh begulai enggau Pope kami Francis, enggau Bishop kami Richard enggau semua bala clergy. Engaka mega bala menyadi kami ti udah ditinduk belelak, andalka pengangkat enggau semua sida ti udah parai dalam pengasih nuan. Sambut sida ke dalam penampak mua nuan. Kami besembiang kasih meh ke semua kami, ngambika begulai enggau Maria Dara Mungas ti beberekat Indai Allah Taala, enggau Joseph ti beberekat laki iya, enggau bala rasul ti beberekat enggau semua orang Sante enggau Sante Dominic ti udah ngelantangka ati nuan sepemanjai rebak. Awakka kami aru sama enggau bempu pesaka pengidup meruan, lalu tau muji sereta ngemuliaka nuan beseruanka Anak nuan, Jesus Kristus. Nengah Iya lalu enggau Iya sereta dalam Iya, O Allah Taala Apai ti Pemadu Bekuasa, dalam penyerakup Roh Kudus, semua mulia enggau basa enggi Nuan datai ke selama-lama iya. Ari padah pengelepas lalu ditempa ulih ajar Petara kitai kempang nyebut. Apai kami ti di serega, Kudus meh nama Nuan, Datai meh perintah Nuan, Nyadi meh peneka Nuan di dunya baka di serega. Beri ke kami sehari tu numbas ke pemakai kami, lalu ampun dosa kami baka kami ngampun orang ti salah ngelaban kami. Lalu anang ngaga kami kena penguji, tang lepaska kami ari penyai. Tuhan kami besemayang, lepaska kami ari semua penyai, ulih pemanah Nuan berika kami pemaik sumur pengidup kami, Ngambika ulih ditulung pengasih Nuan, kami selalu lepas ari dosa, lalu likun ari semua penusah, sekumbang kami nganti pengandal beberekat enggau penatai Pengelepas kami, Jesus Kristus. Laban perintah kuasa enggau mulia endang enggi Nuan Lebuh datai ke selama iya. Tuhan Jesus Kristus udah nyebut ngagai bala rasul, Pemaik ditinggal Aku ke kita, pemaik Aku diberi ke kita. Enda meda dosa kami tempeda pengarap gerija Nuan, lalu ulih pemanah Nuan beri ke pemaik enggau penyerakup nitihka peneka Nuan ke idup lalu merintah ke selama-lama iya. Amin. Pemaik Tuhan selalu enggau kita, lalu enggau roh nuan. Aram kitai meri tanda pemaik ngagai diri sama diri. Peda, tu Anak Domba Allah Taala. Tu meh Iya ti nanggung dosa dunya, beberekat meh sida ke dikangau datai ngagai makai malam Anak Domba. Tuhan, aku enda patut endur Nuan datai, tang sebut aja jaku, semengat aku deka suman. Besemayang kitai. Kebendar Tuhan kami besemayang awakka kami tau meruan gaga belama lebuh bekunsika pengidup nuan empu ti nunjukka utai ti deka nyadi dalam pengidup kami diatu nengah kami ti nerima tubuh enggau darah nuan ti pemadu berega nuan ke idup sereta merintah datai ke selama lama iya. Amin. Tuhan enggau kita, lalu enggau roh nuan awakka Allah Taala ti pemadu bekuasa merekat kita, Apai, enggau Anak, enggau Roh Kudus. Amin. Ita missa res Deo gratias. Jesus.